Mejuah-juah, salam sehat, salam metedeh, man kam kerina perpulungen si nikelengi Tuhan i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Arah konten YouTube enda, isampati kita guna banci tetap ngelakuken perpulungen jabu-jabu si seh man banta kerina arah inganta masing-masing. Sebab erkiteken situasi pandemi COVID-19, langa banci kita pulung, tetap denga kita menahan diri. Gelah banci min siputus rantai perkembangan COVID-19 enda. Maka labo mengurangi keriahenta, tapi tama kemulian man gelar Tuhan, mari bengket kita ku perpulungen jabu-jabuta si aloken Kata Dibata, jadinaken pertendin man banta kerina. Si pesikap lebe ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, meriah kal ukur kami, banci denga kami ngaloken Kata Tuhan arah perpulungen jabu-jabu kami. E maka kuasai kami kerina Tuhan, rikut ras pusuh pikiren kami. Bage pe Kam si masu-masu perangkat si pakeken kami, guna kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu arah konten YouTube enda. Segelah media enda banci jadi pasu-pasu i bas membarken Berita Si Meriah. I bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan kerina, si jadi bahan oratenta i bas paksa enda, si jadi bahan oratenta i bas paksa enda, i bas bahan perpulungen jabu-jabuta, ibuat arah Padan si Mbaru, Kitab Petrus si Pemena, 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10. 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10. Adi enggo idatndu pengogenta enda, mari ras-ras kita mperdiateken Pustaka Si Badianta, iogendu i bas pusuhndu nari, kami erban sorana jenda nari. Lembaga Alkitab Indonesia mereken judul perikop, Batu si Nggeluh ras Bangsa si Badia. Tapi kam, e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai kelanglang ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa. Sibarem kerna Kata Dibata si seh man banta kerina, si jadi tema i bas PJJ-ta i bas paksa enda e me bangsa pilihen Dibata, bangsa pilihen Dibata. Kekelengen ni Tuhan, adi kataken pilihen berarti si terbaik. Biasana guna iutus ku bas pertandingan sains, ipilih me siswa-siswi terbaik, ntah mahasiswa-mahasiswi terbaik si banci memenangken sains. Ntah pe adi mengikuti sada perlombaan olahraga, e maka ipilih me olahragawan si secara fisik, mental siap guna mengikuti pertandingan. Saja si pasti kekelengen ni Tuhan, kenca terpilih si terbaik, iproses. Iproses ia guna siap untuk bertanding. E kataken pilihan. Adi kin nuan-nuan ndai ipilih me bibit si mehuli. Bibit si mehuli e me si pagi isuanken janah tek si mada juma e, bibit e mereken ulih si mehuli, mereken ulih peranin si luar biasa. Oke, Adi ngerana kita kerna pilihan, enda ngerana kita kerna bangsa pilihen Dibata. Temata, bangsa pilihen Dibata. Berarti si ipilih Dibata, apakah mungkin banci anggapenta si ipilih Dibata, ya, mungkin dalam pandangan manusia yang paling baik, yang paling jago, mungkin kita berpikir, ya, yang biasanya yang melumbar ia mere ate. Oke, kita ngidah lebe konteks Petrus nulisken surat man perpulungen i utara Asia Kitik enda. E me kalak Kristen si banci kataken ia minoritas. Kalak Jahudi, kalak si menganut agama Jahudi, banci kataken, katakenna kalak Kristen enda, pengikut Kristus enda, "Ya, kam labo atan, labo kam atan guna ndatken ingan ras Dibata. Kami nge bangsa Dibata e, kam labo bangsa Dibata." Em pemahamen kalak Jahudi, maka ipemela-melana, iligasina perpulungen Kristen, igombang-gombangina. Reh ka pemerintah menyudutkan orang-orang Kristen. Wah, kompleks ya, adi siidah persoalanna i jenda cukup kompleks, sebab termarginalkan orang-orang Kristen i utara Asia Kitik enda. Si menarik bas pengogenta enda, kekelengen ni Tuhan, adi sioge benana 1 Petrus 2 ayat 1 seh 8 enda, enda lit hal si menarik i jenda, kekelengen ni Tuhan. I ja Petrus encidahken perbandingan si luar biasa, biak-biak si teridah antara kalak si enggo tek man Kristus ras kalak si la tek man Kristus. I bas ayat 8 katakenna, bage pe lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ena me batu si erbahanca pagi kalak tertuktuk, batu si erbahanca kalak jongkang. Tertuktuk ia perbahan la ia tek kata e, bage me kap peraten Dibata man bana." Ertina, ibereken perbandingen kalak si la tek man Kristus e yang jadi batu sandungan di tengah-tengah kehidupan orang banyak. Ia la banci jadi batu palas. Ertina, ya, erkiteken ia je, ya, enggo ngel-ngel akap kalak kerina, bage me kira-kira gambarken kalak si la tek i bas Kristus enda. Sebab kai? Sebab bas pikirenna pasti jelek. Bas pikirenna pasti si merugiken kalak si deban. Bas pikirenna uga pe ia ngukurken kerna dirina jine, labo kalak si deban. Hidupnya penuh dengan kedustaan. Em igambarken. E maka ipakeken i bas pengogenta enda lit kata si menarik i jenda. Lit ipakekenna kata i bas ayat 9 si mperbandingken antara kalak si tek man Kristus ras kalak si la tek man Kristus. Jadi kalak si tek man Kristus ras kalak si la tek man Kristus teridah. I bas ayat 9 katakenna. I bas ayat 8 ndai enda me gambaren kalak si la tek man Kristus ndai. Jadi batu sandungan. Ikatakenna i jenda, tapi, lit kata tapi i jenda, kekelengen ni Tuhan. Kata tapi e mereken gambaren bahwa kegeluhen kalak enda kerina labo maba kemalemen ate. Adi kalak si la tek man Kristus ndai la maba kemalemen ate, tapi terjadi perbedaan cara hidup antara orang percaya Kristus dan tidak percaya Kristus. Ibabaina arah pengogen, tapi, ya, ada perbedaan. Kam e me bangsa pilihen. Bangsa pilihen, ise si milihsa, e me Dibata. Lit kuasa ilahi si memilih, si milih manusia e, si milih kalak si tek man Kristus e. Seh maka ia banci jadi kalak si ipilih Dibata. E maka, Kekelengen ni Tuhan, adi sioge Ulangen 7 ayat 6, 7, 8, icidahken i je maka nina Dibata, "Aku nge si milih kam i bas kerina bangsa-bangsa." Labo erkiteken kam si belinna, tapi erkiteken kam si kitikna. Enda menggambarkan situasi, ya, walaupun bangsa-bangsa lain besar, begitu banyak rintangan, begitu banyak cobaan yang mereka berikan kepada kam selaku orang yang percaya, tapi justru keadaan kam me bangsa kitik ikataken i je, si menggambarkan, tapi kam yang orang yang minoritas, yang tersudutkan karena aku, kam me kupilih. Jadi bangsa pilihen e ipilih erpalasken kuasa ilahi. Ipilih kita erkiteken perkuah ate Dibata. Mekuah ate Dibata ngenehen kita. E maka ipilihna kita guna jadi bangsana. Ipilihna kita guna jadi sikerajangenna. Enda jelas kal i jenda bangsa pilihen, umat pilihen, si iserapken Dibata i bas bangsa-bangsa si deban nari. Erkiteken perkuah atena, karena kasih karunia dari Allah sendiri. E maka kuasa ilahi itu bisa kita lihat dari diri Kristus yang berkorban, yang berkorban demi menebus dosa manusia. Sebab manusia la banci menyelamatken dirina arah dosa, seakaten Kristus sendiri si nampatisa. Manusia tidak bisa lepas dari dosa hanya dengan perbuatan manusia, tetapi dia butuh Kristus yang menyelamatkannya. Karena itu kita bisa lepas dari dosa. E maka i jenda katakenna kam me bangsa pilihen, imam-imam raja. Oke, kai maka ikataken imam-imam raja? Wah, uga nge imam raja, imamat yang rajani. Labo banci sekalak imam ia kang jadi raja, ntah pe raja ia kang menyambung jadi imam. Tapi i jenda perlu sipahami kekelengen ni Tuhan, maka i bas diri Kristus sendiri, kalak si tek man Kristus e, ia menjadi imam. Imam secara rumah pertendin, imam man dirina jine, ia si ngerajaisa, erkiteken Kristus lit i bas ia. E maka ia kataken, "Kam me imamat yang rajani, imam-imam raja," erkiteken Kristus si lit bas kam. Kristus e secara kiniteken erbahanca kam jadi imam, secara otoritas iberekenna man manusia e, ia jadi raja, artina ia ngasup guna nggeluhken kegeluhenna i teruh lias ras perkuah ate Dibata ndai. Janah ikatakenna i jenda, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata, si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Si ipilih Dibata guna meritaken berita-berita si mbelin. Artina kita ipilih guna jadi anak Dibata, situhuna erkiteken anugerah Tuhan, janah kita me dirinta enda me rumah pertendin ingan Kristus tading, ikerajaina kita, e maka sangap kal kita jadi anakna, tugasta uga meritaken si e i tengah-tengah doni enda. E maka ilanjutkenna i bas ayat berikutna, "Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangna si lanai kelanglang ulina." Erkiteken penebusen si e, kam si nai erkubang-kubang i bas dosa enggo bersih. Kam si lit i bas kegelapen, adi kam ringan i bas Kristus e, iterangi me kegeluhenndu. Kalak si ringan, kalak si nggeluhken kegeluhenna i teruh Kata Dibata, terang me dalanna. E maka kataken, "FirmanMu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku." E maka katakenna kekelengen ni Tuhan i bas ayat 10, "Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anak Dibata. Nai la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah atena." Nai, dulu kita manusia yang lama. Tetapi karena Kristus yang menyelamatkan kita, e maka lit kuasa ilahi si memilih kita jadi anak-anak Dibata, e maka geluhta enggo geluh mbaru, perayakenta guna geluh mbaru i bas Kristus. Uga kegeluhen si mbaru i bas Kristus enda kekelengen ni Tuhan. Kita nggeluhken kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. Kita berupaya menyenangkan hati Tuhan. Kita berupaya hidup ini bisa menjadi berkat bagi sesama. Kekelengen ni Tuhan kerina, temata bangsa pilihan Dibata. Uga gia Tuhan enggo memilih kita guna jadi bangsana. Mungkin lit deba kita, mulai kitik nari kita jadi Kristen, iperidiken, lit matrai Allah i bas dirinta, lit kuasa ilahi si erdahin i bas kita. Kristus engkuasai kita. Ntah pe mungkin kam lit teman-teman kami si Kristen erkiteken jumpa ras ate ngena, e maka bengket ku Kristen. Ntah pe lit kam teman-teman kami, orang tua kami, erkiteken nai PKI, ipilih, suruh milih, apai nge ipilihndu agama. Ya, perban banci denga makan daging babi, pilihndu orang tua kami, pilihndu jadi Kristen, ya, pangen Kristen, banci denga man babi. Tapi yakinlah, bagaimanapun prosesnya kam menjadi Kristen, ada kuasa ilahi, ada kuasa Allah yang bekerja luar biasa dalam hidup kam, membentuk hidup kam sehingga betul-betul kam rasakan kam adalah bangsa pilihan Tuhan. Dan Tuhan tidak pernah salah dalam meletakkan pilihannya. Labo sia-sia pengorbanan Tuhan arah Kristus guna nelamatken kita. Si jadi penungkunen man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Meherga nge perkuah ate Dibata e i bas dirinta, meherga nge si enda kerina. Biasanya barang-barang yang diberikan secara cuma-cuma, gratis, pre ninta, ya, labo keleng ate guna njagaisa, yakinlah kam. Tapi adi barang e meherga, nce nukur ka, ya, seh kal kelengna. Tapi enda enggo kataken, Yesus sudah membayar kita lunas dengan sangat mahal. Arah kematenNa e me keselamaten si ialoken kita, meherga siakap e. E maka jadi tantangen i bas kita, mari sijagai dirinta. Selaku kita enggo ipilih Dibata guna jadi anak-anakNa, guna jadi bangsaNa, mehergalah siakap si enda kekelengen ni Tuhan. Segelah, ya, ngena ate Tuhan kerna perbahanenta, ipasu-pasuNa kal kita. Tidak ada orang yang beriman kepada Kristus akan kecewa dalam hidupnya. Tapi orang yang jauh dari Kristus, seakan-akan kita melihat kehidupannya enak. Tetapi ingat, upah dosa adalah maut. Saat kita jauh dari Kristus, semakin banyak cobaan yang tidak sanggup kita lawan, sehingga kita terjebak dan hanyut dalam dosa. Tetapi untuk lepas dari dosa itu, ada persekutuan yang begitu indah si enggo ibereken Tuhan man banta, e me persadan kalak si tek, e me gereja. Gereja secara institusi, bage pe gereja pribadi lepas pribadi si lit i bas dirinta. Gereja e me kalak si ndarat i bas gelap menuju terang Tuhan. E maka geluhna iterangi Kata Dibata, sangap kal geluhna, malem kal atena. Apai si pilih i bas geluhta enda? Kita erdalan i bas gelap, e maka tertuktuk me kita. Tapi erdalan i bas terang, salang kal kerina banci siidah uga dalan si arah lebeta, sebab terang e ncidahken dalan kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kata enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, payo kal tuhu Kam enggo nelamatken geluh kami, meherga kal geluh kami i bas Kam. Maka ipilihndu kami jadi anak-anakndu, labo erkiteken kami si jagona, kami si cantikna, tapi erkiteken perkuah atendu si enda kerina. Ajari kami terus geluh i teruh lias ras perkuah atendu. Kasihani kami yang lemah ini, agar kami menjadi kuat hanya oleh kuasa-Mu. I bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, ersentabi kami, adi lit si kurang payo sibelasken kami. Ertoto kita, Dibatalah si mpetangkasa, si mereken pengangkan man banta kerina. Tuhan si masu-masu.